Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián tukkán Borma zubanor ekkán hóbor, AOD Time hoó de uggwá media. Ibáttu e hóbor gán publish goijjé. Hóbor yián lekin oinno oinno mediattú yó asé, hodinor uçí aiyé de dekídde. Tokriban ibá Mogor media fán lage, etolla Mog bagir tarif gorédde mikká lager, onoráre buzáile buzí faribá. Eçé lekédde, AOD Time hoó de media, ibáttu hóbor gán publish goijjé Julyr 18 tarik, buzó né? Lekin yar dui din agor dekí hóbor yián nái. Tulí hísabe onoráre baiththá gorí buzái diyé na. Mog bagi AA party hoó de ibá hoó de Arkanor maze hokkán cóor ore de asé kobza gorí uggwá mohabiha uggwá party, ítara de asé zagare mani elakare kobza gorí ore de asé hókumot gorí fare de endilla uggwá de asé gura mikká dec banaiyóre, hókumot gorí fare de endilla uggwá takotwar party. Dokkin Eciyar maze hoó de ibá uggwá beci mani powerful uggwá party en hoiyóre Amerikar de asé, Lulito Muwada Sute Tana Apui hoó de, de Jamestown Foundation hoó de ibáttu elan goijjé en hoó de. Hotá buzón né, báindore buzó mane abbár uore baiththá maze. Mog bagi AA party hoó de ibá hoó de uggwá beci takotwar party, beci uggwá powerful party Dokkin Eciyar maze. Ete duijjé de ere bútore uggwá beci dhoóñr powerful party. Ibá ye hoó de zagare ekkán gura mikká decóre de asé hókumot gorí fare de endilla uggwá powerful party Dokkin Eciyar maze boinné de. En hoiyóre Amerikar torfóttu de asé, de Jamestown Foundation or torfóttu yiánore hoiyé, en hoiyóre e media ibáttu hoó de. Hotá buzón né? Tóile yiánor maze ekkán dhoóñr sual uçé, beci bodda ekkán sual uçé, yián ki zano né? Eddattú Min Aung Hlaing e de asé, Sinare Raciyare hátot loiyóre bagi party zedún asé, Mog bagi bekkúnore de asé sára. Hotá buzón né? Ar eddattú Amerika ide onore kessú gorí no fare. Yián tók Amerika ye hoiyé buli hoiyóre media ibáttu ibá uggwá buzá zadde Mog bagir AA partyr boma goré de media. Ítara nizere nize de asé Amerikar baza diyóre. Hé, ítara uggwá powerful party de yián, ekkán gura mikká decóre hókumot gorí faribó de, e duror kabel de yián, Amerikar mani hawala diyóre ítara duniyaré de asé buzáibolla saá de. Buzó né, media ibá Mogor media óittare, Mog bagire tara nizere nize powerful boinné buli hoiyóre de asé, duniyar diyóre de asé tara ek sek baraibolla saá de, Amerikar through loiyóre. Hotá buzó né? Héndilla mikká lager. Kiyólla yián hodinor hotá yián uçí giyé. Kalke ar eddattú Mog bagire ere dul dafar, dul dafar mar. Hotá buzó né, Mog bagi ehón ze ham cúru goijjé Min Aung Hlaing e, India maze zaiyóre Narendra Modi loi de asé muaida gorí Indiar enti de rasta bon gorí félaiye, Mog bagire haiddo maiddo enti eto hín gorí zai no fare. Bangladecor enti roi diya. Bangladecor enti ehón kena siyole gíra dibolla, añí gotá hailla onorare hoilam. Onorare añí mehfúz dilam. Bangladecor enti kena siyole gíra dibolla saá de. Take Mog bagi for táke fán. Buzó né, Mog bagi kessú no hoó fán. Denguror enti bekkún bon gorí félaiye, dabai cúddo no enti. Haiddo de no de no de. Buzó né? Tóile Mog bagi foran zagar tói de, e tunor maze de asé, duniyar de asé, iya loiyóre, Amerikar de asé, modot loiyóre, Amerikar hawala loiyóre de asé, tara uggwá nizore nize uggwá powerful party boinné de yián duniyar mottó sob ucce saá de. Endilla no hotá. Toi age zaiyóre hondilla hoó de yián de asé, dehá zaibo Mog bagi de asé, Tumiyan nain de ehón jahannamot giyói de yián de asé, hoggwá media ttu uçí aiccé. Te mumika age zaiyóre de asé, dekí de Mogó tarar party, tarar Moge, tarar Mog hínore dei no fare. Mogor party hínore de asé hélaf bout neli giyé Mogor bútottu yó. Tóile ankorib Mog bagi tobo óibo de yián dehá zar. Lekin Mog bagi yián no hoór. Tara nizor uggwá dhoóñr powerful party, tara dec ekkánore hókumot gorí fare de, eddur powerful ói giyé goi yián hoór. Borma military hókumote Min Aung Hlaing e de asé, ehón Raciar loiyóre muaida gorí, Raciattú bakaida de asé military training dibolla buliyóre Naypyidaw maze giyé de. Buzó né, Naypyidaw maze, Rangoon maze, mani Bormar maze Naypyidaw maze zai Min Aung Hlaing or military de asé, ni piña ókkol cíkadde, military training ókkol, hon hon hátiyarore hondilla hondilla gorí estemal gorá foribó. Hawaiya hamla, zomini hamla, fanir, bahar laine hamla, ar noiya noiya teknolojir hátiyar ókkol, ostor ókkol, iín keéngorí estemal gorá foribó. Iínore training dedde, helicopter loite dekíba onora. Ere kessú kessú asé, AI video asé, AI video táile yó, lekin iín hákikot training dedde hín, yián sóiyi. Buzó né? Te iín maáni buzá no foribó onoráre. Onora ín dekíle, ín gorédde ín bekkín Raciyaye military, Borma military re cíkar de. Hotá buijjó né? Te ehón ekkán eçé beci dhoóñr sual óilde ki zano né? Rohingyar mosola yián hál óite hámaha Amerikar kúla damakare laibo. Kiyólla Rohingyar genocide or case duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court maze soler, ICC, ICJ, United Nations, eçé eçé soler. Hotá buzón né? Yá ekkán. Ar United Nations sára Rohingyar mosola yián keéngorí hál óibo? Buzón né? Yián ek part ot. Ar dhátu Min Aung Hlaing hókumotor de asé aijjó honikka hélai no fare. Buzón né? Min Aung Hlaing or hókumotor de asé tokta ulot gorí di aijjó honikka no fare. E zalemite táki giyé goi. Decor bútore átiyar dóijje de party, dhoilla bodhoilla party ókkole zaga ókkol kobza goijjé de, hé, kobza gorí baade yó ítara kiccú gorí no fare. Honó duniyar de asé, honó dece kobza goillé yó bagi party hín ítarar dec, ítarar zaga hoiyóre ítara accept goijjé de héndilla nái. Hín bekkún te yá momi ói giyé goi, hotá buzón né? Duniyaye accept no goródde óile, tuñí házar gura Bormare kobza goillé de yián ham no óibo. Buzón né? Te yá ekkán part. Ar dhátu military hókumot de asé, Sinare de Raciyare hátot loiyóre decor bútore zin zin gorá fore. Tar decore military Min Aung Hlaing or hátor maze kabur bútore rakíbolla zendilla gorá fore, Sinare Raciyare de asé dec de fela buli to de felaibo. Tar baade yó héçe Amerikare kúla damakare héçe hát dito no dibo. Buzón né yá? Te hálot só onora. Ar Bangladecore yó de asé gili felaiye. Raciyaye yó, Sinaye yó. Buzón né? Onti Indiyar Hindu tu gura gura fet koóñr riya. Hotá buzón né kiyólla? Indiyar Hindu ókkole Amerikar loi miliyóre Mog bagire de asé théla di, Arkanore Mogor dec banai di, Indiyar de asé Bangladecottu hoddúr loiyóre yíanore Mogor dec banai di, ó Cristianor dec banai di, Indiyar de asé híru banai dibolla sail di Amerikaye. Indiyar moksod yían accíl di Amerikar loi miliyóre yían gorón. Te Indiyaye théla di yíanolla to Rohingyare genocide goráiye. Bangladecot beçi dai óiye de íba uddúa mocora yíanor maze asé. Yían ekkán part. Te ehón main sual óiye de, Bangladece Rohingyare fargarai dibolla, repatriation goráibolla buliyóre Tarek Rohmane Mohabiho party banai de deikkó onora. Buzón né? Aijjó Mohabiho party banailé yó Rohingyare hár átot dibo de, repatriation ki military átot goráibo de, naki Mog bagir átot goráibo de? Ar Mohabiho party banai de, íbar fúañti ki Amerika asé de, naki Cina asé de, Racia asé de? Yián aijjó gom gorí clear no. Hálot dehá zadde, Bangladecor moya loiyóre dehá zadde. Naypyidaw maze de asé, ziba Bangladecor ambassador asé, íba Min Aung Hlaing ore de asé, hoggúa department loi, mani immigration óite, endilla hoggúa department loi de asé, boiyóre de asé, ítara mocuwara goijjé Rohingyare repatriation goráibar mutallek. Hár loi, military hókumot loi, Bangladecor ambassador e. Ar dhátu Bangladecor de asé ziba doctor Okar, ki hoó de, nam fúrai giyé goi. Íbaye elan diyé de onora fúinno. Óde Rohingyare repatriation, zoldi gorí repatriation gorá foribó, military loi ítara hotábattara hoibó, hoiyé. Tarek Rohmanor hotá yián hoór. Tóile beci bák dehá zadde military Min Aung Hlaing or hátor maze Rohingyare repatriation goráibo de yián dehá zar Bangladece. Ére tohón Amerikar kessú óibo de yián dekír. Rohingyar mosola yar age óiye mane hál óite hámaha kúla damakare laibo, Amerikare laibo. Kiyólla kúla damaka ICC, ICJ ín Amerikar under e. Buzón né? Te Min Aung Hlaing e zodi Cinar loi, Raciar loi goródde endilla gorí, goríyore Min Aung Hlaing e zodi decor maze zodi, decore zodi kabu gorí faijje hoile, Rohingyare de hámaha Min Aung Hlaing or hátor maze repatriation goráibo de Bangladece. Kiyólla Bangladecor hábele ítara. Ehón Amerikar honó hotá uddúa nai eçé. Min Aung Hlaing or hátor maze zodi Rohingyare repatriation gorádde óile, eçé main buzá foredde ki zano né? Óde Min Aung Hlaing e de asé, Rohingyalla buli zin kanun banaiye, ín de honó no bodole, ín bodolibar honó hotá nai. Hotá buzón né? 1982 or kanun de, 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ hoó de íba. Ín de honó no bodole. Tóile MoU zin Rohingyare repatriation gorádde óile, foila cúrur maze Rohingyare Rohingya hoiyóre hók dinibo né? Añí dekí de honó din no dibo. Ar Rohingyare zodi e decótta bana foredde óileyo, Min Aung Hlaing barbar hotá uán hoiyé, hoiyé. Yar age Bangladec loi hodún manúic asé reporting goré bóle lesti dile héçe yó onora deikkó. 8000 ne hodún naki lesti dile héçe bana 1500 ne hodún basi furiyóre de asé Min Aung Hlaing e, itara hé decót teng hoilde. Ke Min Aung Hlaing or elan asé de hondilla. Añár decór maze lamba thaim loiyóre tákile endilla sóbut dehá foribó. Buijjó né? Foila cúru cúru óiye de, e decóitta bointi, añár decór kanun mozin. Nizottú ami óta mapring hoódde só nombor wala uggúa táa foribó. Babottú yó táa foribó, maattú yó táa foribó, dadattú yó táa foribó, dadattú yó táa foribó. Buijjó né? Íba añár decóitta boni faribó de. Añár decór kanun mozin. Min Aung Hlaing elan goijjé, hotá elan goijjé de yían añí hoidde. Ar ekká hottú fañs nombor wala zin de asé, mapring nombor asé, kintu honó Rohingya no holoto goribar. Hinde FRG r fuain de na loiyé de. Buzón né? Híyan sual añára Rohingyalla no aibó, añí dekí de kiyólla Rohingyaye FRG card no lo. Rohingya FRG nai. Rohingya decór kanun mozin, oinno oinno koumor dhoilla, ami óta mapring hoódde só nombor wala yían, zara ami óta mapring faiyé eri. Zara tó asé eri, zara tó só nombor wala añí dekí de. Tóile sual aiyér de, ami óta mapring wala hozon asó? Military hókumote ziba cek gorí aiyér, Rohingyare repatriation goráibolla ziba de Bangladecót dór loiyóre mili zuli Sina loi Racia loi ziba usón gorí gorí aiyér. E Tarik Rohmane ziba e komiti banaiyé, buijjó né? E mozin zodi gorí zadde óile Min Aung Hlaing e ziyán sual goijjé, e mozin faka raibó de, amar eçe honó Bangladece bol gorí gorí yían tará loi zai faribo, hoi no faribo. Eçe honó kula zamakar honó hát nai, añí dekí de. Amerikar honó hát nai. Buzón né? Endilla dóile, óde óde Min Aung Hlaing or banaiya kanun mozin, Min Aung Hlaing or mon mozin. Hé, Rohingya to honó hoiyóre no manibó de dehá zar. Arkanor musolman hoiyóre manilé yó córut un aibó wa. E decór maze lamba thaim dóri tákile yían sóbut dehá foribó, táa foribó. Ekkán. Ar de asé, ami óta mapring, nizottú táa foribó, babottú táa foribó, maattú táa foribó, dadattú táa foribó, dadattú táa foribó. Ítara e decóitta nenganda buli hoóri cók gorí faribó de, ítara boni faribó de. Ar kembor maze zaráttu fuain sain óiye, Bangladecór kanun mozin lamba thaim loiyóre eçe añár Bormar decór maze accíl de, endilla mac óiye de, endilla sóbut laibo. Kembor maze óiye de endilla fuain. Ódde ítarar. Buijjó né? Saiyó eçe yó hotá asé abbar. Kembor maze sang sang fuain no dóre ni, héçe yó de asé, sual asé, Min Aung Hlaing or. Te Min Aung Hlaing or ze honó sualore añí dekí de Bangladece rod gorí no faribó. Buijjó né? Min Aung Hlaing ziyán hoór, e mozin ói zaibó de. Manúic basíle endilla hozon Rohingya thóriba sai hosai. Hozonottú ami óta mapring asé. Hozon Rohingya thóriba. Buzón né? Añí dekí de tin barator dui barat Rohingya no thóribo. Rohingya no thóribo. Hoóidde endilla, ami óta mapring nizottú táa foribó só nombor, só nombor wala. Babottú táa foribó, maattú táa foribó, dadattú táa foribó, dadattú táa foribó. Ítara nenganda cók gorí faribó de nengandalla. Thaim zar sual dun óiyer. Etolla hoóidde Rohingya ókkol eçe social media maze itu Rohingya, uitu Rohingya, uriya furiya hotún Rohingya ókkol de na. Tuáñra, hé, zor zora zori zaiba goi. Buijjó né? Óiye de kanun dehó sóiya. Añí hoiyé de ini gom gorí kéyal gorí só. Eçe añí kissú kissú hoiyí de, ar beci lamba hotá ókkol asé. Ziba Min Aung Hlaing e de asé sual dóijje. Añár decór maze lamba thaim tákile endilla bóa foribó. Hé, refugee maze óiye de fuain ín de asé Bangladecór kanun mozin. Refugee ttu ín ottú óiye de fuain, endilla ín sóbut táa foribó. Añár decór maze só nombor wala din ami óta mapring asé. Nizottú táa foribó, babottú táa foribó, maattú táa foribó, dadattú táa foribó, dadattú táa foribó. Hín añí ki osiyum de. Yá, yó ítara nenganda bonibolla cók gorí faribó de. Direct thaim zano, hín or Rohingya hoi no. Buijjó né? Tóile endilla dóile 12 lak, 13 lak de eçe ho lak Rohingya thóriba de, añára ekka hosai. Ho lak thóriba de. Sunda kere kela eçe, hé? Ami óta mapring nai. Tuáñr interview sára yián hono ham no óibo. Interview sára yián kissú no. Hé, buijjó né? Interview sára asé, añára hoi fariba. Interview sára kissú no. Interview sára hotá no hoór Min Aung Hlaing e. Ami óta mapring or hotá hoódde. Ami óta mapring wala, endilla hozon asós? Tará hosai. Eçe social media maze zura gane gal maródde, ezone ezone fitina fasad goródde. Tuñí age nize Rohingya no hosai. Tonto ami óta mapring asé né, só nombor wala asé né? No táile sunda gane kela eçe gal maró Rohingya buli hoi. Ehón Rohingyaye dehá dibo de. Rohingyaye dehá dibo de, ibá Rohingya no, ite uriyar fua ya. Engori dehá dibo de. Min Aung Hlaing ottú kissú gorá no foribó, Mog ottú kissú gorá no foribó, buijjó né? Min Aung Hlaing no, Mog no, Rohingyaye dehá dibo de, kela tuáñra endilla dil hóraf gorí félaiyo de. Uriyar fuain ókkol tura, Rohingya ókkolor dil hóraf goijjó de tura. Hákiye tuáñra Rohingya dóno. Arkanor Rohingyar uore musibot ainno de tuáñra. Búmi lare Bengali tuáñrare hoódde. Ziínottú honó aththú athá nái, sóbut nái. Buijjó né? Aññí hoóidde hotá iín age zai lot faiba. Íba óiye de dehá zar, Allah hoóidde. Allah khair goró, cúkuran, assalamu alaikum.